Tervist, kallis YouTube'i kanali jälgija ja sina, kes sa oled ka tellinud ja klubi liikmed, suur-suur tänu teile kõigile. Meil on täna hästi vahva külaline Kalmer. Tervist, Kalmer! Tere! Ja enne kui ma annan Kalmerile sõna, siis natukene tahan sisse juhatada seda, kuidas mina Kalmeriga tuttavaks sain. Ja Kalmeril on hästi kihvtilt seal selja taga ka selline, noh, mis ta on siis? Kolm ja plakat. plakat. plakati peal näeb ka sellist Soome ja jutumärgid ja see on siis Hingesilm, kus kohas meil oli ka vestlusõhtu. Ja Hingesilma siis üks, ma ei tea, omanikest või loojatest, Heidi viis siis mind ja Kalmerit kokku ja Kalmer käis siis ka seal vestlusõhtul, mis oli eriti lahe. Ja siit siis meie selline väike mõte tekkiski Kalmeriga, et mis siis ikka, et tuleme räägime ka Kalmeriga natukene juttu siin meie Youtube'i kanalil. Ja loomulikult mina siis numeroloogina hakkan silma hoidma peal Kalmeri juttudest, et kuidas tema edukuse kood siis mängib välja tema sellest elukogemusest, mida ta on kogenud, mis ameteid ta võib-olla siin hakkab meile rääkima ja hoiame kõrvad kikkis. Ja kui teil on mingeid küsimusi, siis peale seda videot pange sinna kommentaaridesse, mida saaks Kalmeri käest küsida veel, sest Kalmer saab ka tulla siia kommenteerima. Nii et hakkame selles suhtes pihta, et aga enne ma ütlen teile siis Kalmeri edukuse koodi, ma spikerdan ja see on 43863. Vot nii, kes teab, see teab, aga hakkame pihta. Tere, Kalmer ja räägi, kes sa selline oled ja kuidas sa siin oma toimetustega siin Eesti ja Soome peal figureerid, aga enne seda ka, et kuidas sa üldse sinna maailma jõudsid, millega sa tegeled, oleks ka hästi huvitav teada. Ja, et nii nagu kõik mehed, kõik on olnud sellised tavalised ja ütleme võib-olla tege, tegevad selliste mehelike asjadega. Ma olen ka hariduselt õppinud siis ehitusinseneriks. Mul on olnud mitu Soome perioodi, kus ma olen isegi lammutustöid teinud. ja, ja siis ehituse alal jõudsin sellisele tasemele nagu omaniku järelevalve. Ja see võimaldas mul hakata siis tegelikult tegelema, seal tekkis rohkem vaba aega, ma sain nagu ise, ütleme, oma tegemisi reguleerida. Ja selle kõrvalt hakkasin õppima siis uusi ameteid või see, mis mind huvitas, aga huvitas sellepärast, et mul enda elu oli kõik sassis. Mhm. Et ma hakkasin abi otsima, et see näiteks ehitaja elukutse ei ole pereelule toeks. Et selle ma sain selgeks, et mõningad ületunnid ja nädalavahetuse tööd ja need kõik mõjutavad pereelu. Ja siis hakkasingi abi otsima mingil ajal. Et kuskilgi 2005 siis tegin esimese konstellatsiooni. Ja sellest oli suur abi. Et ma olen siis suhetes olnud, no ma ütlen kohe ära, et suhetus ma olen olnud nagu kolmes elus. Olen kandnud kolme energiat. Mhm. Alustasin suhteid, siis olin emapoeg. Et need on need mehed, kes nii väga hästi isaga läbi ei saa või probleemid on isaga suhtlemisel. Et temaga suhtlemine tuleb paremini välja. Et alustasin sealt siis ja seal need paarisuhted sellest tulenevalt nii väga hästi ei õnnestu. Vahepeal siis tegelesin ka selliste teemadega, nagu olen olnud treener. Spordisaalis olen käinud kuskil 10 aastat ja 7 aastat lisaks siis treenerina. Nii et kõike on olnud. Olen proovinud enda eest hoolitseda. Nüüd neid aastaid natuke juba on, et tundub, et mingil määral on see õnnestunud. Et nii füüsiliselt siis olen püüdnud, muuseas praegu ka üritan vähemalt korra ikkagi jõusaalis ära käia nädalas.
ja vaimselt olen saanud ka siis ütleme, kogeda hästi palju erinevaid seoseid, hiljem olen osanud neid noh, kuidagi nagu enda jaoks selgeks teha või. nii et mul on olnud hästi palju kooselusid, hästi palju, noh, mis hästi palju, mõned, mõned, Ma mõtlesin, et ma ootan, kui sa mõned ütled. naised ja siis ka lapsi on, noh, lapsed on ise kasvanud, välja arvatud nüüd viimane laps, kes praegu on 2-aastane, et seda saab nagu teadlikult nüüd natuke kasvatatud ka. nii Mhm. et elus on päris palju asju olnud, et olen tegelikult ka tavalisest insenerist siis kasvanud siis konstellööriks ja konstellöörist siis olen kasvanud konstellööride õpetajaks ja juba siis 7 aastat olen siis õpetanud igasuguste erialade inimesi, neid konstellatsiooniga, ütleme, seonduvaid seoseid siis teadvustama ja teadlikuks tegema, et praegu õpib 7. lend. Mm. ma ei õpeta üksi, on õpetajaid. siin minu nime taga oleval aadressil on see instituudi nagu koduleht võimalik vaadata, et sinna ma võib-olla rohkem ei pühenda tähelepanu, et saate ise jälgida. aga jah, et konstellatsioonides siis olen olnud 20 aastat ja nüüd 20-aastase olemise tulemusena olen valmis saanud ka raamatu, seda ma võin kohe ära näidata, pärast läheb meelest. Hea näite, on selline raamat. väga kihvt. Heidi juures on see müügis olemas, et kellel huvi tekib, tegelikult saab sealt osta ja seal ma tegelikult siis räägingi kõigest sellest, et mis need konstellatsioonid on ja kas tasub karta või tasub ikkagi proovida. et selline hästi kiire nagu arengu, kuidas ma olen siis kasvanud, et hästi kiire selline tutvustus. Väga hea, nüüd ma kohe võtan mikrofoni enda kätte. mul on selline küsimus, tegelikult, oota, ma natuke mõtlen, sa rääkisid nii palju, ma kogu aeg salvestan endale, aga ema plaat on nii. täis juba, sinna ei salvestu nii hästi. aga nii palju ei salvestu. ei salvestu ja mul on mälu täis juba ammu, ma ei oska seda kustutada. no ja vot aastaid on ka juba nii palju, on, et peaks ikka kuule üht-teist noorem on olema rääkida. ikka, natuke värskem väljalase, aga lähme sinu edukuse koodi juurde, kui ma vaatan seda 43863, siis number 4, sa ütlesidki, et sul on mitu niinimetatud suhteelu olnud või elusuhteid või kuidas seda ütlesid jah, ilusti. ja nii huvitav, et sa ütlesidki, et emaga said nagu hästi läbi või paremini läbi ja sealt need suhted ja nii läksid. number 4 tahan natukene rääkida, ma sinu isiklikku elu väga ei tahagi teada, ma arvan, et ega me ei, ei ma võin rääkida küll, mul on raamatud ka kirjas ja tegelikult pole hullu, võin rääkida. okei, aga ma veel küsin või tähendab, selles mõttes ka räägin, et kuna sa rääkisidki, et sa oled ehitusel olnud, siis sa oled olnud ka seal treener, siis see number 4 ongi selline logistiliselt väga hea taibuga ja samas on ka see, et sul on vaja nagu liikumises olla. ma räägin seda nagu üleüldiselt natukene iseloomustades sind ja samas ka teie, kellel teil on edukuse koodis see number 4, siis näiteks Kalmeri näitel saab väga hästi seda nüüd nagu tajuda, mis see number 4 on. samas oled ka sa liikunud, ütleme siis nii nagu ütlesid, Eesti ja Soome vahel, nüüd ka praegu liigud, aga konstellatsiooniga seoses seal hingesilmas käid, eks ju. aga ikkagi see 4 on ka, ma just eile tegin teada ühe video üles, et kellel on selgelt nägemise, selgelt tajumise või mingi sellise maailma tunnuseid ja number 4 on 1. see ei tähenda seda, et sa oled mingi voodoo onu, eks ju. konstellatsioon ikkagi, mina ütleksin ka, et väga sellise vaimsuse tasandil liikumine natuke ja, ilusamini ütelda, et aga see number 4 näete Kalmeri näol ka, et sa oled jõudnud sinna. ma tahaksin veel sellist asja, nüüd läheb küsimuse juurde, see oli natukene selline paralleel sellest. ja number 3 tegelikult tähendab ka seda, et sa oled valmis oma õpetusi edasi andma ja sa teedki praegu seda, mis on nagu eriti super, mida ma alati ka ütlen edukuse koodi puhul, kellel on 3, siis kindlasti
näidake välja, mida te teete, jagage oma ükskõik mida, kasvõi ma ei tea, heegeldad seal susse nukkudele ka, anna minna, räägi teistele. ja kolmel on väljakutse, kusjuures veel see, et sa justkui nagu tõmbad ennast puruks kodu ja töö vahel, vahest panustad rohkem tööle ja siis kodu natukene, kodus oodatakse sind, teisalt on see, et jälle mingi etapp oled sa rohkem kodus ja siis justkui nagu töö on selline. nüüd ma annan kohe mikrofoni sulle, sest vestluse õhtul ma mäletan ka, Kalmer tõstis käe ja niimoodi ja et siis oli hästi mega koht. Vaata, mul oli üks küsimus, aga see nüüd kadus ära. räägi sina nüüd vahepeal, äkki tuleb küsimus. see töö ja kodu, see on tõsine probleem olnud tegelikult läbi elu. Ma olen õppimise ajal, ma olen Moskvas õppinud. Oo. Et tegelikult konstellatsioonidega seoses ei ole ma Eestist eriti midagi õppinud, et kõik on tulnud vene keeles ja vene nagu liiniga seonduvalt, et noh, naised on ka olnud ikka vene keelt rääkivad inimesed. Assa. jah, nii et vene keelega mul on hästi ja inglise keelega mul ei ole hästi ja nii, et aga ma tegin juba siis õppimise ajal tegin konstellatsiooni selle peale, et ma sain aru, et nii nagu mul hakkab töös nagu hästi minema, siis kohe on tunnetatav see, et ma pean hakkama nagu päästma siis peret Mhm, ja vastupidi. mhm. kui siis peres on nagu kõik nagu enam-vähem okei, siis hakkab töö longama ja kogu aeg on mingi ja jama. kogu aeg peab seal leidma seda head tasakaalu, et ja see on mul läbi elu kestnud nii ja ma arvan, et isegi praegu on see teema täiesti olemas, et aga vist ongi ülesanne see, et tulebki leida seda kõige paremat tasakaalu ja see ei tule iseenesest, et peab pingutama ja kuidagi ära tajuma selle, et kus siis hoida niimoodi võrdsena neid mõlemaid pooli. aga see on läbi elu teemaks olnud tõesti. see selles suhtes, mul on ka üks kolm on edukuse koodis just nii nagu sulgis ütleb kuus. kas sa oled märtsi laps või oled No detsembri? ikka märts, no ja kala Ah, ja oma jope, tunnetaja ja noh. kõik, no ma ega kohe siis tundsin südamest, et oma mees, vaata. või selles oma jah, jope. ikka oma jope jah. jaa, aga vot minul töötab ka täpselt niimoodi, jumal tänatud, et lapsed on täiskasvanud, ma ei pea enam nende peale mõtlema, et ma saan täiesti pühenduda, okei, vahest ütlen mehele, et kuule, ma teen rohkem tööd, aga ma teen tööd kogu aeg ja ta teab, et ma armastan seda, muus laps. nii et oota, meeldib ja tal peab lihtsalt meeldima, vaata, selles suhtes ongi jällegi see, et millise partneriga koos oled, et Ja. siis saab nagu kõik parlanksid, sul on küll väike pesamuna seal kodus, nii et No see on rõõmurull on meil. rullike. Iga hommikul pean tantsima taga ja siis teen sellist hommikuvõimlemist, et lastehoiutädi ütleb ka, et kui muidu ei saa nagu asju paika, et siis tuleb muusika panna ja siis tantsime, siis läheb kõik üle. vaata, kui kihvt, selles suhtes hoiab sind ka noorena ja sellist elutahet ikka. annab juurde ja et ohoh, siin ma mõtlengi, et mina ei saa väikseid lapsi vaadata, sellepärast et endal tuleb ka selline tusk peale, aga ma mõtlen, ei, las minijad teevad seda, et enam mina ei taha sellist õnne enda majja, ütleme siis niimoodi. aga no Mhm. mul tuli. Et see rõõm oli vajalik, sellepärast et teatud eas läheb see elu natuke tõsiseks ja ma praegu tunnen, et ju me abikaasaga oleme ikkagi midagi siis elus ära ka teinud, et meile see kingitus anti, et ma pigem kaldun niimoodi mõtlema. ja mina ei ütle seda, et see on vale, selles suhtes mul on endal ka olnud Mhm. siin lapsed uskasin aasta tagasi ja 2 aastat tagasi ja keegi isegi ennustas, ma ütlesin, et kuule, nüüd lõpeta ära kõik ristid peale, enne kui sinu juurde tulen, et ühtegi last ei taha. mitte ma ei ole lastevaenuline, aga ma lihtsalt olen jube aga tundlik. eitusega tasub, konstellatsioonidest lähtuvalt tasub eitusega olla hästi ettevaatlik. no räägi välja, praegu hakkas hirmus juba. ei no kui eitad, siis see seob. ah soo. Jaotus, ütleme, annab võimaluse oma teele pöörata, aga eitus seob. tead, sellega mul tuleb selline kaks ütlust meelde, kui naine ütleb ei, siis see tähendab ju jaa, eks ju. jah, on ju? See on klassikaline näide. see on hea seletus, see on sobib. ju? ja see on Ja. see, et kui mees vedeleb või pikutab, siis mees on väsinud, aga kui naise pikutab, siis naine on laisk. noh, selge ju. ei,
ei, selle kohta ma ei oska nagu kommenteerida. sellised, saad aru, mingisugused klassikalised asjad ja no siis Mhm. on veel üks, ma viskan selle pirni ka ära, siis ma olen kõik ära öelnud. et kui mehel on palju naisi, siis ta on ju naistemees, aga kui naisel on palju mehi, siis ta on ju konkreetselt L. Jah, aga nii, aga sellega ei ole ka ma nagu seda. mina ka ei ole nõus. see on meeste naine. nii, jah, aga lähme nüüd sinu numbrite juurde tagasi, seepärast tegelikult ei tahtnud ma kõiki oma kildusid siin välja ütelda, ma jätan natukene. nojah, ma usun ka, et sul on ikka varuks ikka üksjagu. On, see tuleb. tahtsin veel ütelda, et vaata kui huvitav, Kalmer, et see, et me oleme sinuga märtsikuu lapsed, siis mina õppisin ka tegelikult numeroloogiat ju vene koolkonnas. et Mhm. nagu hullult huvitav, mul kohe tuli selline nagu soe ihukarv peale, sellepärast et ega vahet ei ole, kõik on õige, on ka Eestis õpitud, nii nagu Kalmer praegu edastab seda oma koolis, oma instituudis koos koostööpartneritega, et aga igaüks me leiamegi oma, nii nagu ma ütlen, et kas sa tuled minu juurde ja võtad selle analüüsi või sa lähed Kalmeri koolitusse ja võtad sealt konstellatsiooniõppe. tähtis on see, et sa kuulad oma intuitsiooni ja liigud selle suunas, et siit sulle, Kalmer, küsimus, mul vahepeal ta läks meelest ära, nüüd tuli tagasi, et see number 4, see väidab seda, et sul on väga hea intuitsioon, aga sa ütlesid ka, et sa oled nüüd olnud umbes, kas ma mäletan õigesti, 20 aastat seal konstellatsioonimaailmas ringi tuusaldanud. et jah, jah, siis milline sa enne olid siis selline, kas sind vaimne pool on kogu aeg tõmmanud, ütleme koolipoisina või seal, ma ei tea, nii palju, kui sa ennast mäletad, kuidas sa sinna nagu liikusid? ma sain aru, et olid mingid pereasjad küll, aga just see küsimus, kas olid enne vaimse poole peal ka aktiivne või ei olnud, et selliste olude sunnil lihtsalt sind 3 punkti ei olnud. mm. -hmm. Ja tegelikult vaimsele poolele mind lükkas ühe suhte lõppemine, mida ma ei tahtnud, et oleks lõppenud. Mm -hmm. Ja siis ma hakkasin otsima vastuseid, Mm -hmm. et miks mul on 3 venda. Mm -hmm. Kõik on abielus ja esimese naisega elavad siiamaani koos. Ja mina olen siis see, narr, ma ei tea, must lammas või oinas või see imelik on ju, kellel mitte naistemees, midagi ei õnnestu. Naistemees ja naistemees. kellel mingi midagi ei õnnestu. Ja siis hakkasin, noh, esiteks esimese asjana ma sain aru, et mul ei ole sõnavarras sõna armastus. Ma Mm. arvan, et mingi 10 aastat ei olnud. Mhm. Siis sain nendest asjadest aru ja siis see ühe suhte lõpp nagu pani mind vastuseid otsima ja ma siis läksin sellele teele ja õnneks sattusin siis konstellatsiooni. noh, enam-vähem kohe ma ikka enne seda olen igatpidi põhjas olnud, et siin firma sai kinni pandud, rahad lõpussa. Lopussa. Ja Suomeksi ihan sujuvasti. rakennus on päättynyt. Onko totta? et, et tegelikult jah, ja siis just see hingeline tugi aitas mul sealt august nagu välja tulla. Mhm. et tegelikult on väga lihtne igasugustesse aukudesse jääda ja ma kujutan ette, et kui noh, Soomes võib-olla elavatel inimestel ka no, on teatud oma teemad, et noh, päris niisama võib-olla ei siit Eestit ära ja siis on ka niimoodi, et on väga lihtne on kuhugi auku jääda ja natuke mõned aastad sinna maha matta, et tegelikult tuleb kogu aeg liikumises olla ja uusi asju teha. Absoluutselt. Nii huvitav mul praegu sind kuulates, kui sa mäletad vestlusõhtut, siis ma rääkisin, kuidas aastad liiguvad, et 1-9, siis nad hakkavad jälle uuesti liikuma. Ja ma tõin seal ühe näite ka minu enda isiklikust number 8 aastast, et ma isegi ei ootagi praegu, et sa midagi ütlema pead, aga sa ma saad, mäletan küll, mis aasta mul oli. noh, Mul on 7 praegu nii. ja 8 tuleb. Assa Mait, no nüüd siis kiiresti kuule veel volüümi sättima seal, et tuleks nagu raha osta, mitte ei tuleks jackpot selles suhtes, et tõmmatakse sulle kaputs kaela, öeldakse, et kuule poiss. No nüüd me toimetame selle nimel, et ikkagi miskit liiguks, et see peaks olema nüüd selline natuke uus tase minu jaoks ka ja selle nimel ma praegu toimetan.
isegi sind tundmata, ma ütlen praegu niimoodi, mul jäi väga hästi meelde, kui sa ütlesid, et sul on praegu 7. lend. järelikult sa 7 aastat tagasi hakkasid tegema kõike seda asja. ma nüüd praegu kujutan ette, ehk siis mina ütlen, Kalmer, et sind ootab väga edukas aasta. selles suhtes, et nüüd järgmine aasta, ma ei ole ennustaja, aga numbrid lihtsalt räägivad, kui sa oled 7 aastat enne seda 8. aastat atra seadnud õiges suunas ja mina alati numeroloogias ikkagi rõhutan sellele vaimset kasvu ja ülespoole nagu minema. me ei pea mingit tippu saavutama, lihtsalt endast parem versioon iga päevaga kasvõi ütelda üks ilusam sõna oma naisele või mehele veel rohkem, kui sa siiamaani tegid. et selles suhtes, et sinul on kõik okidoki, minul ka ja teil ka, kallid vaatajad. kusjuures teie, kes te olete käinud vestlusõhtutel või olete kuulanud minu neid Youtube'is, milline aasta sul on liikumas, kirjuta kommentaari, et see ei tähenda seda, et kellelgi on kehvem, alati see kehvast saab kohe üles tõusta, et siin on ju igasuguseid vahendeid, nii nagu Kalmergi praegu on rääkinud, kuidas tema oma elu muutis. ja olgem ausad, Kalmer, sa oled ju ka näinud neid inimesi ja neid on alati meie ümber, et vahet pole, kus ta elab, Eestis, Soomes, meil on siin ka ju palju eestlasi, et kes jäävadki kuidagi seisma ja jäävad kinni ja nad ei näe nagu tunnelis seda valgust. et näed, sinul oli see üks lahkuminek, minul oli täpselt samamoodi, et kui 2 aastat tagasi ma siis leidsin numeroloogia, siis ühesõnaga ka lõpetati suhe minuga ära ja ma mõtlesin küll, et alguses kurjam. noh, mis seal kurjami taga oli, palju nagu nuttu ja kõiki asju, pärast nüüd ma mõtlen, et täitsa lõpp. kui ta ei oleks seda lüket teinud, ma ei oleks kunagi hakanud uurima, miks need teatud numbrid nii sead on. no nagu see viiski mind sinna, no mõtlesin, et ei saa niimoodi olla, et kuidas mina kleebin kogu aeg neid inimesi. tegelikult on see, et numeroloogias me ei peagi kõigiga toime tulema, ühtegi siganumbrit ei ole olemas. lihtsalt see, ei ole. energiad on lihtsalt teised ja siis ma sain aru, et kuule, väga hea poiss, oleks varem võinud mind kuule maha jätta, poleks üldse võinud võttagi. oleks kiiremini saanud numeroloogiasse, aga noh, see on nüüd natuke nali. aga kusjuures mul on selline tunne nüüd, kui sinu numbreid vaadates edukuse koodi kohta 4, 3, 8, 6, 3, siis kui sa ütlesid enne konstellatsioonis olid või konstellatsiooni maailma või eneseõppimise maailma olid see teistsugune, siis mis näiteks teevad number 4 ja 8 edukuse koodis, siis tema miinuspoolde taha minna, siis nemad on hästi kontrollivad. Enda suhtes hästi kontrollivad, lähedaste suhtes tahavad tihtipeale, et kõik tehakse nii, nagu nemad tahavad. kas ma hammustasin läbi, et sa võisid olla selline tüüp enne seda? ja tähendab see kontrollimise teema, noh, amet juba, et mm? -hmm. ehitusjärelevalve, küll ma ütleme, et mida ta kuulasin, teeb, mida ta teeb. kuulasin kõrv kikkis. et, et see kontroll on olnud, aga ja tegelikult konstellatsioon oma olemuselt on ka see, et kui ma midagi täpselt ei tea, siis läbi konstellatsiooni ma saan noh, nagu kontrollida. kindlustunnet ja siis läbi selle ma saan nagu noh, oma positsioone või niimoodi ma saan ennast väljendada nagu kindlamalt ja teadlikumalt võib-olla, et see teema on olemas küll. võib-olla ma rohkem näiteid ei oskagi tuua, et ei olegi aga vaja, kui ei tule. jah, see oli väga hea selles suhtes, et vahva oligi, kui sa ütlesid ehitusjärelevalve, siis mul juba kõrvad hakkasid naerma, seepärast ma vaatan, opati, number 4 nii hästi töötab, et täitsa lõpp rusikas silmaaugus kohe. et aga kui ma nüüd vaatan sinu keskmist numbrit number 8 ja see on siis nii, nagu me siin rääkisime natukene ka aasta energiast 8, et see on raha ja karma aasta, aga tegelikult on nii vahva, kuidas sinul see harmoneerub nüüd sellega konstellatsiooniga, siis number 8 me liidame kokku aasta, siis aastate kokkuliitmisel me saame teada ametit siis numeroloogiliselt. jah, sinul ta ütlebki seda, kui nüüd vaimumaailmas või üleüldse siis energeetikamaailmas, siis number 8 kolmanda numbrina edukuse koodis ütleb seda, et sina oled põhjuseks teiste inimeste tead nagu restartimiseks ja samas, et nad leiavad selle tee ja nipi, kuidas energeetiliselt ennast tõsta endast natuke paremale versioonile ja siis ka sealt leida see oma edukuse võti. noh, ehk siis tegelikult on, kas tööandjana oled sa teistele, on ju, või siis see, et konstellatsioon alati hästi palju ka äratab inimesi üles, saavad rohkem teadlikumaks. jah. et tulevad välja sellest süüdistamise faasist. ma pole ise kunagi konstellatsioonis käinud, aga ma tean, kui hea tööriist see on. et ega ma räägin päris hästi, on ju, nagu jah, täitsa veenvalt kohe. kõik klapib.
kõik kõik klapib. klapib, sest ma Ja. vaatan 8 tegelikult ja see on nii nabakümp, ütleme siis sinu puhul, kuidas sa teedki seda, et sa aitad inimestel teadlikumaks tulla ja samas sa ju koolitad inimesi konstellöörideks, eks ju. Siis Just. sa loodki nagu töökohti, saad sa aru, kui edukalt nüüd sul see number 8 töötab praegu? Nojah, põhimõtteliselt see reaalne on lisatulu ja ja. juba kolmandal õppeaastal põhimõtteliselt nad saavad niimoodi teha, et see õppele kulu ei ole enam noh, suurel määral kulu, et tegelikult võiks juba olla sellised väiksemad tööd ja väike taskuraha. no näed, kui hästi, et selles suhtes sa teed täiesti õigesti vastavalt selle oma selle edukuse koodinumbrite energia. Oh, oh, alla, Jess, alla. midagi hästi. sul on praegu kõik hästi töötanud, välja arvatud see, et see tasakaalu leidmine nagu perekonna vahel. aga teie ka kallikesed, kellel teil on 8 edukuse koodis, minul on ka Nii, nüüd 8. üks asi läks meelest, et ma ei ole telefoni välja lülitanud. nii, assa. Nii. ma tahtsin jah Ja. selles suhtes rääkida, et see 8, näete, kuidas nüüd Kalmeril töötab see number, et teie, kelle teil on edukuse koodis see number, siis mõelge ka, et see ei tähenda ainult seda, et sina pead rikkaks saama, sina saad tegelikult siis jõukamaks või rikkamaks. mina ei kasutakski sõna rikas, sest rikas on nii lai mõiste, et pigem see, et sa pead siiski aitama ja meeskonda looma, nii nagu Kalmergi rääkis, ta ei tee seda instituuti üksinda, mis on jällegi 8 puhul ja 4 puhul väga oluline, et sa delegeerid, et sina oled ikkagi jällegi see, kes noh, rooli taga istub, ütleme siis No niimoodi. võimalusi, ütleme, Ja, et on võimalusi ja siis igaühe otsustada on, kas ta siis kasutab neid võimalusi või ei kasuta siis. absoluutselt. Ja Valib. siit edasi tahan näiteks minna ka sinu edukuse koodi, natuke veel kiusan sind ja siis küsin lisaküsimusi. et sul on 6 siis elude numbrina, ehk siis edukuse koodis on see 4. number. nii nagu väga paljud, kes numeroloogiast on huvitatud, on enne alati elude numbrit vaadanud, siis 6 on armastuse number ja ta on ainukene selline No naiseline, no täis armastust ja vaadake, mees nagu päike. ja siis tegelikult, mis ta siis ikkagi ütleme elude numbrina, mis ma tahaksin ütelda, no muidugi pakkuda armastust ka, aga armastus ikkagi iseenda vastu kõigile inimestele, et nad õpiksid ennast armastama. aga oi, seda mul ei ole olnud tegelikult armastust iseenda vastu. sa õpetad teistele ennast armastama, vaata läbi konstellatsiooni selle Ja, instituudi, seda sa nüüd õpetad. aga no ja see on nüüd see, kuhu ma olen jõudnud. ja ma tahtsingi ütelda, et number 6-l on alati väljakutse, sellepärast et ta on tohutult kriitiline enda suhtes, ükskõik, kas ta on elude number või ükskõik mis, aga sa pead jõudma lõpuks. vot näed, ei saa veel, oota, ma tahan kohe lõpetada, mina tahan ka rääkida. sa saad kohe, Kalmer, selle. ta peab lõpuks jõudma sinna, et ta aitab läbi oma õppetundide elus, kuidas tema on saanud nagu üle mingitest raskustest. no nii, anna minna, ma olen vait. See viimane fraas muidugi nüüd ma võin veel natuke rääkida, et ma olen õppinud Tallinna spordiinternaatkoolis ja juba siis tüdrukud küsisid minu käest, et miks need poisid nii käituvad ja ma pidin neile seletama. nii et noh, see suhtlemine mul on olnud ja tegelikult ma kunagi ei saanud aru, et miks mulle seda jama nii palju vaja on. Aga tuleb välja, et kõiki neid suhteid, seda jama oli selleks vaja, et mul tekiks see kogemus, mida siis hiljem teistega jagada, et absoluutselt. needsamad pereelud ja kõik need lahkukasvamised ja kõik need siis erinevad suunavõtud, et need on mulle praegu abiks ja kui ma oleks jäänud esimesse suhtesse, teise suhtesse, siis nagu sinagi ei oleks me praegu siin, kus me praegu oleme ja sellepärast ma olengi teadlikult hästi isegi raamatus ja muidu ka tänanud kõiki inimesi, kõiki naisi, kes mu eluteel on olnud, sellepärast et nad on mind just nii kõnetanud, et ma olen siin, kus ma tegelikult olen tahtnud juba 20 aastat olla ja olen nagu parimas kohas, mis ma ise oskan nagu välja mõelda.
ja nii huvitav selles suhtes, et mina olen ka mõelnud selle peale ja me saamegi tänulikud olla kõigile nendele elukaaslastele ja üldse koostööpartneritele, kõigile, kes meie elus on, sellepärast et ükskõik kui närvidega sind ei ajaks, siis sellel on oma põhjus. sest mida mina olen mõelnud, siis need, kes ka kunagi maha jätavad või maha jäetakse, siis nendel on kõigil roll meie elus, et me peame seda kõik läbi käima. samamoodi teie, kes te olete maha jätnud, mina olen ka maha jätnud, mind on maha jäetud, vahet ei ole, raske on see igatemoodi. Ja, ja siis, kui sa hakkad mõtlema lõpuks, ütleme 5 või 10 aastat hiljem, mõtled, et täitsa lõpp, et sellepärast oli see nagu vajalik. näiteks mina ju samamoodi, nii nagu sinagi, et aitan just neid inimesi paljuski, kes on need etapid läbi käinud ja pluss veel palju muud. et aga nüüd läheks sinu selle põhiasja juurde, see konstellatsioon, kus sa nüüd siis siin praegu nagu ringi hõljud, ütleme, või toimetad kõige rohkem aktiivsemalt. kuidas sul üldse tuli see konstellatsiooni, noh, sellest, et kuidas sa sinna jõudsid, oli läbi nende eluprotsesside, on ju, lahkuminekuta. jah. kuidas sa selle peale tulid, et minna Venemaale õppida ja mis sealt edasi nagu järgnes etapiliselt, et sa ei jätnud seda teadmist ainult iseendale, enda tervendamiseks, aga sa tahtsid hakata jagama, nii nagu mina ei jätnud endale. aga kuidas sul see protsess kõik käis? No aastal 2005 ütleme või seal noh, peale aastatuhande vahetust ütleme, Eestis meil midagi sellist ei olnud. Ja Mm. kõik see info, mis tollel ajal eksisteeris, tuli tegelikult läbi Vene kanalite. Mhm. Et raamatud jõudsid umbes 5 aastat hiljem, siis kõik see, mis suhteid nagu ütleme, kirjeldas seal see Andrei Nekrasovi raamat, näiteks Mees ja naine, kõik need olid vene keeles ammu olemas, aga Eestisse jõudsid nad umbes 5-aastase hilinemisega. nii et see oli selline teatud kiirtee. Õnneks oli vene keel vajalikul tasemel. ja siis, kui mina õppima läksin, siis tegelikult oli see enam-vähem Baltikumi esimene õppegrupp. Mm. Et varem ei olnudki võimalik seda, ütleme, noh, sealt Moskva keskusest väljaspool õppida. seal olid meil lätlased, leedukad ka õppimas, need, kes vene keelt valdasid. nii et tegelikult see lihtsalt paljudel juhtudel ma olen aru saanud, et ma olen kuskil õigel ajal õiges kohas olnud. ja kui ma poleks ühel päeval olnud seal noh, ühes keskuses, kus see instituudis, tolle instituudi juht siis tuli ja jagas seda informatsiooni, siis ma poleks see ja kui ma olin ära õppinud, siis oli minu eesmärgiks tuligi see, et konstellatsioone saaks õppida eesti keeles ja Eestimaal. Mhm. ja see võib öelda, et see on mu unistus olnud, mille ma siis nüüd olen täitnud, et just kõik õpetajad on eesti keelt rääkivad inimesed. Tiiu Poltsmann muidugi ei ela Eestis, on Argentiinas ja Saksamaal, aga ikkagi seal loengul on ta ikkagi eesti keelt rääkiv inimene, jah. nii et mul tuli mingil ajal see tunne, et ma tahan, et seda kõike oleks Eestimaal nagu eesti keeles võimalik saada. väga huvitav. Siis tahtsin küsida, kuidas see sinu õpe ise välja nägi, kas sa pidid füüsiliselt ise kuskil kohal käima või see oli teil online õpe? õppes on meil alati kohal käimine, see oli et samamoodi konstellatsioon. õpe oli Riias. Mhm. nii et sõitsime kõik Riiga. väljaminekud olid suured, hotell, kohalesõit, õppetasu. no kui ma kunagi hiljem hakkasin neid summasid kokku lugema, siis ma lõpetasin ära, ma ei tahtnud teada. et ja siiamaani ma ei tea, kui palju raha ma olen nagu enda peale kulutanud ja see polegi oluline. et igal juhul, kui oligi kriis, siis õppe jaoks raha kuidagi laekus, ei saanud ise ka aru, kust ta tuli. aga ju see oli märk ka sellest, et see kõik on oluline. mul on veel üks asi, et ma olen mitu korda tahtnud Eestist ära minna. Mm.
ja, ja iga kord, kui mul sellised mõtted on, siis mind ei ole lastud. ahah, Et tulevad mingid ühel korral ma tahtsin Venemaale minna, siis jäi pass taksosse, ühel korral siis Soome, siis hakkas politsei mind kimbutama. Ja täitsa. niimoodi, et mind ei ole nagu kuidagi, ma olen nagu aru saanud, et mind ei ole tahetud nagu Eestist välja lasta. Uskumatu, kuidas märgid teevad kõik selleks, et sa jah, nagu välja ei saaks. jah, Vau. Mul tuli üks mõte, kuidas sa, no ma ei teagi, vaata minu küsimused tulevad ka praegu lihtsalt inspiratsioonist ja sind kuulates. ma mäletan, kui mina hakkasin numeroloogia koolitusel siis käima või õigemini see mõte tuli ühest asjast ka teise. jälgisin pikalt ja õnneks oli see online'is ja meid eestlaseid oli siis, Eestimaa eestlasi on 20 umbes käis sellel lennul, aga ühine keel oli ju vene keel ja see oli ülemaailmne. ja tead, ma ei julenud öelda elukaaslasele, kui palju ma raha sinna pidin panema. aga no väga palju, ikka tuhandetes oli see asi ja siis ma ütlesin, et ma hakkan lihtsalt vene keeles rääkima, kuna mu elukaaslane on soome keeles, et ma hakkan nagu õppima seda. ja siis ma mäletan ka, et ma ei teadnud, et nii palju peab õppima. iga õhtu õppisin, kogu aeg pidin tegema kirjalikke tekste, ma mõtlesin, et ma lihtsalt puusa pealt räägin ära vene keelt, oskan küll. pani maju. aga kurja, kui pidin hakkama tegema, siis ta ütles, ai nii palju ja siis ta ütleb, palju see maksis, siis ma mõtlen, kurja ei taha nagu välja ütelda ja siis lõpuks, kui ma ütlesin, nii palju. aga no saad aru, jällegi nii nagu sina, siis see vajalik raha kõik nagu tuleb, kui sa teed õiget asja. jah, sellepärast, et sinul ka nagu justkui keegi lööb ju jalaga tagumikku või tõukab sind, mine, sa pead sinna minema, sa ei tea seda energiat, kust see tuleb, aga sa nagu liigud sinna, on ju? täpselt sama ja see, et kuidas sul tuli, et see, et konstellatsioone siin eesti keeles ei tehta, sellepärast tuli ka see mõte. ma natuke toon enda paralleele, kuna mul on ka 3 olemas seal. mis see tähendab, number 3? edukuse koodis, sul on 2 korda, sul on kohe nagu topeltvajadus seda teha, et sa pead rääkima selliseid keerulisi asju lihtsamalt ja tuua inimestele välja, mida sa oskad teha. kujutad ette, kui sa ei oleks seda teinud, nii nagu mina praegu numeroloogia seda kanalit eesti keeles, me oleksime oma lähedased ära tapnud lihtsalt selle jutuga, kui jah, palju meil on materjali siin peas, on ju. jah, ehk siis teie, kallid inimesed, teie, kes te nüüd vaatate seal teisel pool kaamerat, et kommenteerige ka, et millega teie punes olete ja nagu tahaks, aga ei julge. vot see hirm on kõige hullem asi või kõige kihvtim asi, millele tuleb lihtsalt kannaga nagu uks lahti lükata, ütleb, ma olen siin, ma olen vastu võtmas siin seda hirmu, sellepärast et ole, oled nõus minuga, Kalmer, et ikka alati vahest väljakutsed hirmutavad, aga kui läbi astud, siis mõtled, et päris hea, polegi midagi. no siis sama raamat on ju, et kas karta või kasutada. no näete. et ongi, et noh, natuke 2 sõna ma võin rääkida, et räägi, hirm räägi. on alati seotud minevikusündmustega, no ei saa teisiti olla. Mm, Järelikult siis hirmu tundes me ei ole siin ja praegu, meil on minevikus. mm, Sellepärast, et võrdleme mingeid oma noh, hetke teemasid sellega, mis on olnud. aga see, mis tuleb, kui ma olen nagu pööranud ennast tuleviku suunast ära mineviku suunda, siis ma ei näe enam nagu terviklikku elu isegi. mm, Aga siis, kui ma noh, ikkagi katsetan, et teised ju võib-olla katsetavad ja mõned on isegi nagu positiivseid tulemusi saanud, ütleme, et kui nii mõelda, et noh, et mis minuga ikka saab siis juhtuda, siis ma tegelikult liigun elus edasi. kõik see maal toimuvad protsessid peavad pidevas liikumisel olema ja hirm siis hoiab meid tegelikult tagasi nendest protsessidest, kus me tegelikult võiks olla ja kus iga selline asi ka, mis ei õnnestu, ta on ikkagi kogemuseks, sellepärast et ma arvan, nii sinul kui minul on ikka neid asju ka, mis ei ole õnnestunud ja mis on õppimiseks olnud. aga tegelikult meie endaga ei juhtu ju midagi, et see hirm, seda on praegu palju ja üleliia palju ja sellepärast ma ise pöörasin ka sellele hirmul nagu tähelepanu, et mida me siis kardame, kui tegelikult mingid asjad on nagunii olnud, et kardame iseennast või teiste siis, ma ei tea, mingit ütlemist, aga tegelikult kõik, mis teised ütlevad, ei peaks meid üldse nagu puudutama, et meil on ikkagi oma isiklik tee ja oma saatus ja kas me oleme siis
mingi mineviku sündmustega seotud ja jääme siis näiteks mingi peresüsteemi või mingite korduste ohvriks või siis teeme mingeid kaasajal olulisi samme, ega konstellatsioonid ei ole ka pikalt olnud ju. ta on ikkagi uus teadmine ja uued lähenemised ja neid selliseid asju on veel, selliseid praktikaid, nii et kõike seda tuleks kasutada. ma arvan, et kui meie vanematel oleks olnud samad võimalused, nad oleks ka seda teinud, aga lihtsalt me oleme esimene põlvkond selline, kellel on võimalusi rohkem, kui enne meid on olnud ja minevikus ei osatud neid asju nagu muul moel lahendada, kui mindi kirikusse ja ma ei tea, paluti andeks või siis saati seal teatud rahutunne sisse. aga pikas perspektiivis see ei aita, et selline teema hirmu kohta, seda mainiks küll, jah. see on nii huvitav, mul tekkis kaks mõtet, tead kui huvitav nüüd selline tähelepanek numeroloogias, et me oleme sündinud sinuga ju seal 1900 midagi, eks ju. ja nüüd uus põlvkond, kes praegu sünnivad, on ju kahega ja kahed on kõik sellised, ütleme pigem vaimsemad inimesed. et 2000 midagi, teie ka, kallid kuulajad, et pange tähele seda, et kui te ise olete kõik alla 2000 seal sündinud, eks ju, ja lapsed on rohkem, siis te näete, et kuidas nad on kuidagi hoopis teistsugused. Et noh, minu enda üks poegadest on 2004 näiteks sündinud, hoopis teine tass teed kui mina, minul on selline prr, see number üks töötab jube palju, vaata, ühed on selline imperaatori agressiivne ka loomulikult. mina muidugi mitte, ma olen ju väga ideaalne, aga siis selles suhtes, et kahed hakkavad ju sellise hästi pehmed, väga head läbirääkijad, saavad väga hästi nagu tundemaailmast aru, vaimsus nagu rohkem erutab neid või tõmbab neid sinnapoole. Hästi huvitav, kuidas sa nagu tõid selle paralleeli, et kui meie vanemad oleksid seda tööriistana kasutanud, siis siit ma tahaks nagu järgmise asja. mulle väga meeldis see, kuidas sa ütlesid, et inimesed kardavad tihtipeale, mida neile öeldakse või näiteks see ka, et kui sina hakkasid seda tegema, kui mina seda tegin, siis ma ütlen päriselt, et mul kõige hirmsam asi, mida ma mõtlesingi enda jaoks, et aga kui keegi ütleb midagi, et see on mingi jama või see on pask, mida ma räägin või saad aru, see oli nii suur hirm ja miks ma nagu lükkasin pikalt ette, nii nagu ma ütlen, et minge vaadake mu esimesi videoid, kaks esimest videot, kui hirmus see oli. ja kus ma nüüd olen, nüüd ma räägin Kalmeriga juttu, mingi aasta tagasi ma ei tundnudki, kes Kalmer üldse on. nüüd me viskame nalja Kalmeriga. et, jah. et ma, ma nii. veel eelmise teema jätkuks, ma olen, üks tähelepanek on, Mm. et need inimesed, kes on õppinud konstellatsioone, see on, konstellatsioonid teistpidi on selline süsteemne vaade. Need on olnud juba õppes lastega seotud erialad, lasteaiakasvatajad, lastehoidjad ja nüüd järjest rohkem ma kuulen, et nad suunduvad lasteaedadesse ja ma teen sellest selle järelduse, et nendele lastele, kes praegu sünnivad, on tarvis selliseid kasvatajaid, kes on teadlikult nagu sellistest suurematest protsessidest ja oskavad näha nagu suuremat tervikut, et lapsevanemad ei ole võib-olla nii hästi kõige nende uute energiate ja arengutega kursis ja siis need lasteaiatöötajad, need on hästi õnnelikud, et neil on selline inimene, kes natuke teistmoodi süsteemselt mõtleb ja vaatab. Mhm. et nad saavad sealt nii head tagasisidet ja ma ütlen, et mingi 7-8 inimest, osa veel õppes, osa lõpetanud, on läinud lasteaedadesse tööle. issand, kui võimas, nagu mega-mega huvitav. Mhm. ja mul läks see teine mõte läks nüüd meelest ära. Okei, vahet pole, ju siis seda polnudki vaja, aga see oli väga hea tähelepanek, seepärast see justkui kinnitab seda, mis ma ütlesin, et kahe Jah, tuhandest aastast ja just. edasi, kes lähevad, see sagedus on teine ja mul alles üks klient kirjutas ka nii huvitavalt, et ta on ka lasteaias tööl ja kuidas üks laps oli talle, no mina olen seda meelt, ma arvan, et ma ei tea, kas Kalmer, sa ka seda tead, et lapsed kuni 5 või 6 aastani umbes mäletavad oma eelmisi elusi ja nad võivad vahest ütelda, no sõltub, mida sa eelmises elus on nagu rääkinud. see ei ole teema, kuhu ma nüüd tahan minna, aga üks klient just lasteaias nagu töötas ja üks
poiss oli teda jäänud nagu vaatama ja oli öelnud siis sellele kasvatajale, aga ta on väga vaimselt ka, ma arvan, äkki ta on ka konstellöör või keegi, siis ta ütleski, et see poiss oli öelnud talle, et aga sul on ju kolmas silm. Ja noh, laps ütleb ju ehedalt ära, ega temal filtreid ei ole, onju. Ja siis see naine ütleski, et täitsa lõpp, aga tead, Merike, ma olen tajunud kogu elu. Ja siis ta rääkis mulle pikalt oma eluloo, nii nagu ma olen teile enne ka öelnud, kallid kuulajad, et kui teil on midagi, mida te tahate jagada, aga kommentaari ei julge seda panna, siis kirjutage näiteks mulle numbritekeel@gmail.com või näiteks Kalmerile. Kirjutage Kalmerile näiteks ka, mida te olete kogenud või mida näiteks nüüd võiks seostada konstellatsiooniga. Ma tahan nüüd jõudagi üks järgmine küsimus. Mina ei ole konstellatsioonis kunagi käinud, aga ma tean, kui hea tööriist see on. Ma olen kuulanud inimeste kogemusi ja samas ka Heidilt, sinult. Ja kas näiteks tavaline inimene võiks ka tulla õppima konstellatsiooni, kui ta mõtleb, et ta ei taha sellega nagu tegelema hakata, aga tahaks enda elu aidata? noh, ennast vaata, sest me peaksime kõik iseendaga tegelema. tegelikult ongi, et suurem osa, seda on ka raamatus kirjas, suurem osa tuleb õppima enda jaoks Mhm. ja nad on hästi tänulikud ja tulevad õppima just siis, kui hakkavad aru saama, et kuidagi lastega suhtlemine ei õnnestu. Mm. Ja neid teemasid siin me hästi puudutame. Üks osa õppima tulejaid on neid, kes ei ole saanud head tulemust konstellatsioonis ja Mm. tahavad ise nagu targemaks saada selles osas. Mhm. nii et siin saabki nagu kolm asja korraga, et saab nagu väikse noh, ütleme lisateenistuse, siis saab tegelikult oma peresüsteemi, oma pere saab korda, sellepärast me teeme selliseid harjutusi, kus on võimalik mingitest seisma jäänud punktidest välja saada, kus on võimalik kasvama hakata ja kolmas, et noh, me saame teadmisi selliseid, mis eluks on vajalikud, et me igapäevaselt me elame tegelikult tagajärgede maailmas. Mhm. Usun. Kõik, mis lehes kirjutatakse, kõik, mis sündmused on juhtunud, kõik on tagajärjed. Aga konstellatsioon siis nagu ei tegele tagajärgedega. Mm. Konstellatsioon uurib seda, kus see tagajärg nagu alguse sai või et miks me oleme selles kohas, kus on selline tagajärg. Mhm. Ja siis, kui me sellest aru saame, siis saame sealt kohast nagu minema ja juba olnud sündmusi ei ole mõtet kanda ja saame need jätta minevikku ja seal on sellised praktikad, mis no kõik on selles suunas, et me oleks siin ja praegu ja et oleks liikumises. Et igasugune tahavaade või kuskilgi, kui me mingites rollides veel oleme, siis see sööb energiat, et peab vaatama ikka ette, kus on elude suund ja hea on selles suunas, et me nagu sellele anname energiat sinna, kuhu me vaatame. Täiesti nõus, selles suhtes, et mina ütlen ka alati, et näiteks see, et meie praegu sinuga, Kalmer, koos oleme, praegu räägime siin inimeste ees ja tegelikult täiendame ja aitame üksteist samal ajal sellega, siis selleks oleme nii mina kui sina, me oleme enne teinud mingid teatud etapid, et me oleme siia ju jõudnud. ja noh, meie ühine inimene siis, kes meid kokku viis, oli Heidi. järelikult mina olen mingil oma ajahetkel Heidiga tuttavaks saanud, sina oled samamoodi ja näete siis, kuidas kõik nagu läheb ühte kohta ja nüüd me räägime teiega, sellepärast et teid on siin üle 2000 inimese, kes meid praegu vaatab. ja, ja nagu minagi praegu kogu aeg kuulan kõrv kikkis, et konstellatsioon on tegelikult tööriist iseendale eelkõige nagu väga hea. mul on siin üks küsimus, et mulle ka kirjutatakse erinevaid asju ja siin näiteks ka tuli üks küsimus, et minu vennal on alkoholiprobleemid, et kuidas mina teda aidata saan. mina numeroloogina tegelikult pigem vaatan nagu numbrikombinatsioone, sünnikaarte, siis ma räägin kõik, mis talle sobib, kus tal on mingid kogemused tulnud, aga töö kui selline, siis tema peab iseendaga tegema. mina ütlen lihtsalt nagu soovitusi, annan sealt edasi. mina ei ole näiteks sõltuvuste mingi parandaja, mina näen väga hästi numbrite järgi, et sul on nendega probleemid. et aga konstellatsioon oleks ju siis igale ühele meist praktiliselt ju väga hea tööriist, et tulla sinu koolitusele. sain ma õigesti aru, et see on mingi 3 aastat, aga eelkõige tööriist iseendale. kui tekivad jälle mingid trigger'id elus, et siis ma lihtsalt tean mingeid nippe, kuidas ma kasutan seda. ja siis on teil ka kindlasti arvatavasti mingisugused mingisugused meetodid,
et noh, see ei ole minu probleem, see on kellegi teise, siis ma saan kuidagi mingite protseduuridega selle jätta, selle probleemi sellele, kes seal oli, mingi vana-vanaisa probleem oli see võib-olla hoopis, eks ju. ma saan aru. no nüüd tuli palju juttu, aga sa said enam-vähem pointile pihta äkki? ja palju, mis meiega juhtub, ei ole meie, et on süsteemselt tegelikult, mis mingid asjad tulevad meie peale, me hakkame neid kandma, eriti siis, kui mida rohkem vanust juurde tuleb. ütleme, vanemad põlved tagant kaovad ära ja me ise nagu satume juba siis tegelikult kogu see pere teema hakkab meile järjest rohkem peale tulema ja siis võib tõesti märgata selliseid kohti, kus me hakkame sarnanema kellegagi. päris paljud naised on öelnud, et teatud vanusest ma hakkasin tähele panema, et ma olen nagu enam-vähem sama nagu mu ema. Et ma ei ole tahtnud küll selliseks saada või selline olla, aga mida rohkem ma ennast kõrvalt vaatan, et ma järjest rohkem muutun sarnaseks oma emaga. Ja Mm. see nii on ja see nii on ja see on ka mingis mõttes see eitus, et millega mul on ka periood olnud, kus ma ei ole tahtnud olla selline nagu isa. Mhm. Aga õnneks enne isa lahkumist ja neid teadmisi omandades ma sain selle enda sees nagu korda. Ja kõik need asjad me saamegi enda sees korda, et me ei muuda nagu minevikku, me ei muuda nagu neid olnud sündmusi, me õpime nagu nendega elama ja enda sees seda vaadet muutuma, et aga nüüd igal inimesel on oma saatus, et kui keegi noh, armastuse leiab nagu alkoholist, siis ega sellega kõrvalt ei ole väga palju midagi teha. et, et see on ka tagajärg. Mm. mingis mõttes võib vaadata sinna tagajärgede süsteemi, et mis andsid siis sellise tulemuse ja kui seal on tõesti niimoodi, et keegi minevikust on enam-vähem sarnast läbi teinud, siis on küll võimalik, et need mineviku teemad anda sinna, kus nad on ja siis sellest võib olla abi nüüd sellele, kes seda praegusel hetkel kannab ja sellest võib ilusti välja tulla, kui teema on alles ainult selles, aga kui on juba noh, näiteks alkoholiga seonduv ikka teatud nagu noh, sisse juurdunud protsess, siis teatud ajast arvates või noh, teatud ütleme staadiumist arvates ei ole võimalik konstellatsiooniga enam neid inimesi aidata, et päris kõigi asjade puhul ei ole Mhm. konstellatsioon abiks, aga vähemalt selguse saab küll. vaata, kui hea, et sa sellega ära vihjasid, sellepärast et väga paljudel kuulajatel arvatavasti on seesama küsimus, et ma olen alati seda meelt, et pigem küsige julgelt, sellepärast et kui sina küsid, siis siin on võib-olla 15 teist inimest, kes mõtlevad sellesama küsimusele peale, jah, aga ei jah. julge küsida, nii et pange julgelt kirja, kas siis siia kommentaaridesse või mulle sinna numbritекeel@gmail.com või siis Kalmerile, kuhu me paneme leiate ta sealt need Konst, Inst, kindlasti Kunstinstist ja. jah, et seal on meiliaadress, et pange sinna. et aga mul jäi endale selline hästi kihvt mõte praegu. kuna mina olen hästi sukeldunud numeroloogia maailmasse ja mina otsingi käepikendusi, just näiteks sina ja siin on paljud nüüd, kes podcast'is on käinud, te olete kõik käepikendused mulle, et kui inimene saabki oma sünnikaardist teada need igasugused karmavõlad, mis tal on, teatud asju ta näeb, mida ta on juba läbi elanud ja siis ka kõik need eelnevad kogemused, siis mõtle, kui hea on, inimene võtab selle oma klade, vaatab üle, läheb, mina arvan, et kõige parem üldse ise õppima minna seda, sest sul on tööriistakast on kogu aeg käes, on ju niimoodi, et tulla no sinu koolitusele siis praktiliselt õppima ja siis ei olegi vaja võib-olla joosta, aga või siis on vaja ikkagi näiteks, ma mõtlen jooksmise mõttes, et kas sina ka käid ise konstellatsiooni vahepeal saamas või sa saad iseennast kogu aeg ise tervendada? ei, üldiselt on niimoodi, et kuskil umbes 3 aasta pärast on võib-olla igal konstellööril ka tarvis uuesti vaadata, et mis toimub, sellepärast et selles pidevas liikumises on ikkagi noh, elulisi situatsioone, kus kõik on suures muutuses ja samamoodi oleme inimesed, ega kõigi asjadega või kõike me noh, niimoodi kõrvalt ei näe ja, ja ma ikka käin küll saamas, et ja umbes nii ongi olnud,
kuskilgi üle 2-3 aasta mingi konstellatsioon ka endale. Mhm. et kõik ei ole igaveseks paigas, et igasugused elusündmused võivad meid ikka rööpast välja viia. samamoodi noh, ei ole me kaitstud millegi eest ja kõik see teeb meid jälle tugevamaks, et kui me selles saame millegi enda jaoks lahendatud. ja see on nii huvitav, et ma arvan, et sina ka oma töös näed hästi palju võib-olla ka nende õpilaste näol. nii nagu mul on tulnud siin paljudega, kes podcast'is käivad, näiteks minul, kui tuleb klient, mul on nüüd ka käsil üks klient, kellega meil läheb näiteks suhte kolmnurk täpselt klapib numbritega ja siis ma mõtlen, et kurja, okei okay. Järelikult see info on praegu mulle vajalik, ta tuleb mulle midagi praegu rääkima. on olnud teatud kliendid, kellega peaaegu kõik kattub, no ütleme üks kolmnurk, seal on 5 kolmnurka on ju sünnikaardis ja siis ma mõtlen, ei oota nüüd ära kohe vehikäega poiss, ma ütlen. Ja siis ma mõtlen, et kurinahk, okei okay, Merike, see on nüüd niimoodi, et sa pead iseendasse vaatama ja sukelduma ja aru saama, mis siin praegu trigerdab minuga, seepärast et tegelikult see info tuleb ju mulle, sest mina töötan selle kallal. nii, Kalmer, sa oled nii armas, kui sa vehid käega, mulle nii meeldib see. anna tuld. Kui mina alustasin nagu peale õpet konstellatsioonitöödega, siis umbes aasta või poolteist tulid kõik kliendid mul isateemadega. Assa. sellepärast, et siis mul ei olnud see teema veel enda jaoks nagu see heas kohas. ja need aitasid mul seda, nii et tegelikult kõik need abistavad sellised noh, kus meil on jäänud veel mingi koerasaba või kõik pole nagu sisemiselt lõpuni paigas, siis tegelikult küll noh, me nagu saame enda jaoks ka. Aga see enda jaoks saamine ei tohi olla nii hull, et konstellöör teeb tööd endale ja klient sealt midagi ei saa. Aga selliseid variante võib ka olla, kui õppes on kuidagi mingi osa nagu kuidagi vahele jäänud või. Aga mis ma tahtsingi nüüd läks mul ära. Et õppes on võimalik panna ka igasuguseid selliseid noh, hetkeseise nagu paberitel üles või vaadata mingeid situatsioone või. et need oskused, mul üks abielupaar õppis ja siis ütles, et nad enam-vähem üle õhtuti vaatavad kodus, et mis asja nad nüüd, kuhu suunas liiguvad ja mida tasuks nagu ette võtta, et vaatavad iga asja energiat ja näiteks nüüd tuleb uus aasta, siis me teeme ka sellist uue aasta soovide õhtut, et paneme lihtsalt energeetilised nagu soovid väljale ja siis vaatame, millisel soovil on kõige suurem energia, et kõiki selliseid asju saab enda jaoks teha ja see on hästi huvitav ja alati on seal palju inimesi, nii et tegelikult on selline ikkagi instrument enda jaoks ja kui siis kliendid tulevad, siis öeldaksegi, et noh, ei ole konkurentsi. ma arvan, et sul ei ole konkurentsi, minul ei ole konkurentsi, sellepärast et me oleme kõik nagu erinevates energiates ja tõmbame erinevaid kliente. et ühe konstellööri kliendid nii väga ei saa olla teise konstellööri kliendid, sellepärast et seal on omaette selline nähtamatu side, mis siis neid tõmbab. ja absoluutselt. mind ka tõmbab sinu poole, nii et oo, nii nunnu. nii et täitsa mulle meeldib kõik see, mis kõik see praegu mäng. on. teate, ma ei saanud Kalmerit üldse naeratama seal vestlusõhtul, kui ta tuli, jube morn tüüp oli. ja siis ma vaatasin tema edukuse koodi, mõtlesin, et kuskil peab mingi konks mängus olema ja siis ma sain ta naeratama seal 30 inimese sees. et näed, praegu nüüd see muhe nagu vanad tuttavad, räägime juttu. jah, mul tekkis nüüd mõtteid selles suhtes, et kaks sellist teemat, mida ma tahaksin enne lõpetamist arutada. üks jutt näiteks seal kunstinst.ee lehe peal. kas te teete ainult selliseid pikemaid konstellööri koolitusi või teil on ka selliseid väiksemaid, nii nagu sa just mainisid, see tore õhtu? kas seal on ka selliseid lühiajalisi koolitusi ja kui on, siis ja mul on tegelikult kaks teemat, ma olen tahtnud nagu pooleaastaseid selliseid koolitusi teha ja üks teema on see, et selgus suhetes. mm, sellepärast selgus on meil põhiline, mida me tegelikult läbi elu otsime. absoluutselt. Aga sinna ei registreeru inimesi, võib-olla on see minu reklaamimise viga ja võib-olla juhtubki nii, et kui ikkagi, ma ei tea, praegu on mingi selline aeg, et inimesed vähe liiguvad,
et see võib olla niimoodi, et ma hakkan võib-olla nendel teemadel noh, uuesti raamatut kirjutama, et minul on see tahtmine jagamise koha pealt olemas ja kui nagu kuidagi jääb see varju või kuidagi ei kõneta või ei leita seda infot üles, siis ma arvatavasti panen selle lihtsalt kirja. Ja teine on üksikemadele, kes üksinda kasvatavad lapsi, et seal on väga lihtne nagu kuhugi auku kinni jääda ja oma elu ohverdada ja kuidas nendest aukudest nagu läbi saada, et ja siis grupina toeks olla, et need kaks teemat mul on valminud, mul on materjal selle kohta olemas, aga jah, praegusel ajal võib-olla on üksikemade olukord nii raske, et nagu raske on võib-olla aega leida, raske on finantsi leida ja paarisuhetes jälle on niimoodi, et kõike pakutavat on liialt, noh, küllalt palju. Ja siis noh, võib-olla ka siis nagu konstellatsioonegi, konstellööre on palju, et võib-olla sellepärast igal pool nii väga massilist sellist inimeste hoogu ei ole, et võib-olla pole probleemi lihtsalt. tegelikult see oli nali. mina tean, see ei kao mitte kunagi, selles mõttes, et elu lihtsalt toodab ise või ise. ja teate, teie, kellel teil on sünnikaardis number 15, siis olge hooletu, teil on kogu aeg kuskil keegi saadab mingi sõnumi ja kogu aeg on üks pussakääre, kogu aeg peab võitlema siin vabaduse nimel armu kolmnurkade pärast ja siis mingid eksid ja seksid tulevad kogu aeg vahele, nii et ohohoh. ja peaaegu üle ühe eestlase, ma ütleksin tegelikult 10-st 2-l ainult ei ole 15. mul on ainult eestlased ongi praegu ükskõik, kas ta on elanud Austraalias, Indias või Türgis, hästi palju erinevates kohtades. kõigil leidub see 15. no on. mis mul on ka 15 või? Ma ei tea, ma pole su sünnikaarti lahti teinud. Okei. raudselt on. Tead, see tuleb sünnikaardist. see ütleb sünnikaardid, kui teil lahti. no raudselt vaata endale näkku. Me ei saa vaadata sina vaatad, ütle ja, no mida. muidugi on, sul on kohe otse ette kirjutatud, ehk siis 15 on. Et 15 on otsa ees. on, sul on tegelikult, ütleme niimoodi, et 15 kokku liites on ju 6, see on armastuse number, aga 15 tekitab sellist kuratlikku flirti. alati on nagu selline, kõkutad veitsa rohkem ja meeldid kõigile ja tahad, et meeldiksid ja see on selline kasulik flirt ka, kui seda nagu kahjulikult ära ei kasutata. aga jah, issand, siis jaa, mul läks nagu jutt lobaks natukene, aga minu meelest need teemad on sul väga vajalikud teemad, siis ma ütleksin, et need on põhiasjad, millega näiteks minule ka kliendid tulevad. näiteks see, et miks ma paarilist ei saa või miks mul on lahkuminekuid palju. minu meelest kohe nagu tahaks karjuda, et see on nagu väga hea koht. aga mul on siit küsimus muidugi, et mina ise ju elan Soomes, sina liigud ka Soome-Eesti vahet, aga kas need koolitused vajavad näiteks kohaletulekut, füüsilist kohaletulekut? Ja. kas seal on? Tähendab, ei ole ühtegi koolitust nii olnud. Me muidugi salvestame neid, et kui on selliseid kordi, kus ei saa kohale tulla, siis hiljem saadame lingi ja selle materjali peab järgi vaatama ja läbi töötama. Muuseas, üle aasta mul Soomest keegi käib koolitusel. Praegu teise aasta koolitusel on ka üks inimene Soomest, nii et on võimalik sealt ka siia käia, sellepärast Tallinn on ikkagi Lähedal. suhteliselt lähedal, et jaa, sõltub, kui Lapis elab, siis ei ole lähedal. no siis ei ole lähedal, aga on kaugemalt ka jah käinud keegi, et päris nagu sättis oma ajad nii ja et kohal käimine on vajalik, jah, internetis midagi ei ole, et seal on ikkagi protsessid ja harjutused, mis tuleb läbi teha, et seda ei saa kauaks jääda siin. selle peab ja, aga siis näiteks need, mis sa nüüd ütlesid, need lühemad pooleaastased koolitused või need enda abikoolid või ma ei tea, kuidas seda nüüd see just see paarisuhtega ja siis jah, üksikemadele. kas need on ka sellised, peaksid tulema koha peale? ikka peaks kohale tulema, sellepärast et seal noh, see grupi minimaalne suurus näiteks on vajalik, et muidu ei saa neid harjutusegi läbi viia, et seal ikkagi me omandame teadmisi ja teeme ka vastavaid siis ütleme väljal siis vastavaid protsesse läbi ja vaatame, mis siis alateadlikult, mis seosed eksisteerivad. Muuseas,
alateadlikud seosed tekivad meist olenemata ja nende eest me ei ole kaitstud. nii et nad ja kui me konkreetselt nagu neid seoseid ei vaata, siis me võime elu lõpuni elada ja me ei tea, mis seos on mul takistanud näiteks oma saatuse teel rohkem olema. et see alateadlik seos, ta tuleb, noh, ma ei saa aru, mille alusel, aga need eksisteerivad ja need peresüsteemides on olemas ja kui keegi on unustatud näiteks, siis keegi võtab mingi teema kanda ja kui keegi on välja jäetud, siis võetakse teema kanda aga me ei ole sellest teadlikud ja siis elamegi niimoodi, et elame natuke kellegi teise elu ja siis natuke enda elu. vaata, kui huvitav. mul praegu tekkis tead selline mõte, et kuidas ka konstellatsioon näiteks väga edukalt aitab näiteks sind, kes sa nüüd seal teisel pool kaamerat oled. mul on suur hulk inimesi, kes saavad endale sünnikaarte, nad saavad kirjalikult. see tähendab seda, et mina ei aita teda suuliselt nagu seda läbi töödelda. suulised on siis teistsugused. muidugi selleks saate seal numbritекeel.ee võtta ja broneerida minuga aja, sealt kalendrist näeb selle. aga ma mõtlesin, et issand, kui vahva on tegelikult jällegi tulla ja õppima nüüd näiteks ennast tundma läbi konstellatsiooni koolituse ja samas, miks ma sinna kirjalike juurde praegu läksin, siis nad saavad selle oma hingemissiooni sealt teada. ja mul on osad suulised ka öelnud, et okei, sa räägid nii ilusti sellest hingemissioonist, aga ma üldse ei tea, kuidas ma sinna jõuan. ja siis ma vaatan tema nagu vanust, okei, kui ta on seal alla 45, siis ma ütlen, et sa pead tegema teatud õppetunnid ja mingid apsakad veel nagu läbi töötama, sa pead veel haiget saama, ma ütlen tegelikult niimoodi. kõlab nõmedalt, aga ikkagi pead saama. et Võimalik. jah, et siis sul on võimalus saada, ütleme siis ilusamalt, aga samas konstellatsioonis ju ka, nii nagu sa ütled, et meie alateadvus ju nagu saab valmis sellise supiga, et tead, keegi aru ka ei saa, kustkohast see tuleb, et siin ongi nagu hea võimalus jällegi teineteisele seal meeskonnaga peegeldada, et miks ongi vaja siis need ka pooleaastased koolitused või sellised enda aitamise koolitused ka sinna nagu kohale minna. et jah, aga kõigest sellest on raamatus juttu ja seal Heidi juures on raamatud, mis on siis 25 € on tükk ja tegelikult konstellatsioon iseenesest on natuke ikkagi suurem väljaminek, 150, 160 €. et tegelikult tasuks ikkagi raamatust enne, see on väiksem kulu ja võib-olla tekib ka uusi küsimusi, et tasub ennem see raamat võib-olla võtta ja läbi lugeda ja võib-olla sõbralegi lugeda anda, kellega suhelda, et näiteks ühises keeles rääkida või Mhm. et me teineteisest aru saaks, et ei oleks nagu ma ei tea, hiina keel. Et see on selline sujuv sissejuhatus näiteks sellisesse teemasse, et vanasti, kui ma ringi käisin, siis mul oli see 3D raamat, et kuidas ma tutvustasin konstellatsioone. aga nüüd on põhimõtteliselt selline raamat olemas ja siin saab igaüks enda jaoks vajalikku välja noppida, siin ei pea isegi järjest lugema, võib peatükkide kaupa võtta ja enda jaoks mingid asjad ja siis võib mulle kirjutada näiteks samamoodi ja me võime teemat käsitleda. kas seda raamatut saab kuskilt mujalt ka osta kui ainult Hingesilmast Heidi käest? Apollo ja Rahva Raamat müüvad. no näete, kui hea. äkki sa tõstad, Kalmer, selle veel ülesse, näitad korraks seda? see on selline sinine, mul abikaasa joonistatud pilt on siin peal. väga ilus. näita seda teist poolt ka, mis seal teisel pool on? Teisel pool on minu pilt. näete, copy paste, ainult 10 aastat noorem või 20. ma ei näe nii hästi. kiusan sind lihtsalt. No, täitsa muhe poiss, kuule. ja no vot, tasub jantida. igasuguseid aegu on olnud. nägite, aga mul on nüüd selline viimane küsimus. tegelikult ütle uuesti, kus kohas seda raamatut sai osta, Apollost? Ja Rahva Raamat, mõlemad suuremad poeketid.
sest ma arvan, et see on kõige kihvtim meetod, sellepärast et nii nagu ma ütlesin, siis siin kanalil on inimesi igast kohast, et kõik Heidi juurde siia hingesilma ei jõua tulla. et, Mhm. et hingesilm on siis see koht, kus oli see vestlusõhtu ja läheks äkki siia, et sa räägiksid ka, et kuidas sina hakkasid Soome ja Eesti vahel toimetama, et kust see kõik alguse sai ja mida sa siin käid siis hingesilma selles stuudios sellises keskuses tegemas? No ma alles nagu sean samme nüüd selles väga suunas. hea, räägi meile, mis samme sa sead meiega siin. Aga on nii, et vaat seesama periood, kui ma väga põhjas olin ja pangakontod olid arestitud, siis ma käisin Soomes tööl Mhm. ja siis sellisel pikemal teisel tööperioodil mul tuli mõte, et äkki läheks Soome üldse ära, läheks elama. Ja siis, Ei siis on õnnestunud niimoodi, ju. et kuidas? Ei õnnestunud vist äkki, sa ütlesid, et vaata, No mina. see ongi see jah, et ei õnnestunud ja mind teatud asjad tõmbasid tagasi. Ma pidin siia tulema, ma pidin ühele inimesele abiks olema ja siis mul oli Soome see ID-kaart isegi tehtud ja juba kõiki selliseid valmistusi tegin ja äkki pidin siia tagasi tulema ja siis nüüd on paus, aga sellel ajal ma siis ütleme juhuse tulemusena sain endale selline kinnistu krundi. See on siis tonti Mhm. ja ma Suomes siis käin või? seal tondi peal. Soomes siis või? Jah, Ahsoh, käid lihtsalt niimoodi kõht püsti, vaatad tondi ei peal. no ma ikka seal natuke toimetan, et noh, ehitamise teemasid natuke Lahe. tean seal ja tegelikult see on selline, see on Turu kandis ja võib-olla pikas perspektiivis võib-olla noh, need inimesed, kes Helsingist kaugemal elavad, et Turust 70 kilti on see koht, kus ma tegelikult võib-olla hakkan tulevikus olema, et Hmm. siis ma võib-olla sealkandis hakkan ka midagi tegema. Põnev. Ma tean, Turgu kandis elab väga palju eestlasi, Salo ja seal on ja Saloni on sealt 56 kilti. Mhm. Oota, aga siis kuidas sa hingesilma nagu siis tulid, kui sa siia nüüd No aga Heidiga ma olen mingid koolitused koos käinud siin Eestis. mhm, Nii et, aga sinna on võib-olla, ma ei tea, kui palju aastat, ka võib-olla 10 aastat tagasi. mhm, ja, ja varem siis, kuna ma käivitasin seda oma kooli, siis oli hästi palju tegemist sellega, et see tänu abikaasale meil on õnnestunud kahe peale see käivitada, ilma temata ma ei oleks hakkama saanud. ja nüüd, kui see nüüd ilusti enam-vähem on käima läinud, siis saab neid teisi teemasid saab natuke laiemalt vaadata ja võib-olla ka kuskil mujal siis midagi ära teha. aga kas ma saan õigesti aru, et selles sinus kunstinst.ee lehe pealt näiteks saab ka näha selliseid sündmusi, kui sa tuled midagi tegema näiteks Soome poolele, et kas sa vaat ei kirjutad? ole, see nüüd on see teine leht, on see www.konstellatsioonid.ee on koduleht, aga Facebookis on lihtsalt konstellatsioonid.ee, Mhm. et seal on sündmused. Okei, Nii okei, et seal, kus on õpe, seal sündmusi ei ole. mhm. Okei, see ongi Et hea see oli tegelikult, on küll hea, eraldi. see oli hea küsimus tegelikult, et ma oleks pidanud sellest nagu rääkima, Ära et muretse, mina sündmused küsin. ja et sündmused on seal konstellatsioonid.ee lehel ja seal on kõik Soome sündmused ka. Sest samas on isegi, 18. detsember on Soomes nüüd sealsamas hinge, okei, hinge hingesilm keskuses ja ilmas, ja, jah. ja seal on vaadake see nüüd olemas isegi Soome aadress, ma vaatan sinust mööda praegu selja taha, Hangasuon tee 5 ja väga hästi näeb. ei, näed, pane tagasi, tagasi, kus oli, sul läheb see, lükka natuke ahah, tagasi isegi. See www, oh super, super, väga hea. ja et Facebookis siis näete ka, kui tal on sinna sama pandud, siis see tähendab, et konstellatsioonid leiate. jah. jah, et aga mida sa tuled tegema 18. detsember siia, mis mind ootab Konstellatsioone. mm? -hmm. nii et kui on huvilisi, kui on noh, et esmajärjekorras teen konstellatsioone, kui huvilisi ei ole, siis võib lihtsalt vestelda nendel teemadel,
mis on siis noh, Soomes olevatele inimestele olulised või esitada küsimusi, et ma ikkagi, selline vestlusring võib ka vabalt olla, aga esimese huvina ikkagi näitaks, kuidas siis mul need konstellatsioonid välja näevad ja Mhm. sina oled ka kindlasti oodatud. oi, aitäh, Linnupoeg, aitäh kutse eest, muidugi. ma ei suuda, ma ei tohi lubada midagi, aga siis oota, kuidas, kui naine ütles ei, siis ta tähendas head, on ju? jah, on nii nagu on, et nii lihtsalt. jah, aga ma tahtsin seda okei. küsida, nüüd see 18. detsember kell 6 on see tulemas. näiteks kui keegi nüüd tahab sinna osaleda, kus ta nagu registreerib või kas sul, No sina? seesama Hingesilm ja Heidi, et siin on ka aadress, aga võib-olla ei ole päris lihtne seda kohta üles leida, et võib-olla siis aga nüüd selliseid on juba, ehk siis täpsemaid juhatusi. ma tean seda, et Hingesilmal on siis oma Facebooki leht ka, et kirjutage lihtsalt sinna Facebooki ja jah, minu meelest on tal Instagramis, ma ei tea, kas TikTokis on ka, vist äkki on, aga kes soovib, see leiab, et siis ma saan aru, et kontaktisikuks on seal Heidi, et kes tahab jah. osaleda konstellatsioonis või kas ma mäletan õigesti, et konstellatsioonis on alati see, et see, kelle juhtumid nagu lahendatakse, on ju siis tema ja siis on seal need Need inimesed, kes on abiks siis nende juhtumite lahendamisel, siin Eestis on niimoodi, et tulevad inimesed, kes on ise abi saanud, et tahavad, et teistel oleks ka nagu võimalused olemas, siis nad käivad nagu kogemas ja on teistele abiks, aga ma ei tea, kuidas seal Soomes on, et kui palju sellega on tegeldud, aga seal on tõesti üks osa neid inimesi, kes siis vaadates võivad ka üht-teist enda jaoks saada siis teatud noh, energiates või rollides olles siis kogevad võib-olla seda, millises olukorras keegi teine nagu neid energiaid tunneb. et hästi põnev, et näiteks mehed saavad olla naiste rollis ja naised meeste rollis. ma olen olnud rollis, kus mul nagu on tissid ja piim ei taha kinni jääda. aga sa tunnetadki kohe ära selle nagu ja, niimoodi. ja ma tundsin, et mul siin on sellised pallid ees, et täitsa uskumatu. vot tead, ma ei teagi, miks mina ei ole käinud konstellatsioonis, aga ma ei teagi, mul tundub just, nüüd ma tahan seda sõna hirmu äkki tunda, et äkki ma näengi siis seda tõde, mida ma olen tegelikult enda ees nagu No peidus seal on hoidnud. tõde, jah. jah, et See on tõsi, et seal on tõde. Et seal avaldub see, mis on tõde ja seda võib-olla ei ole lihtne jah vaadata. Ja võib-olla ta ei lähe nagu kokku sellega, mida tahaks arvata. ma arvangi, seal on lihtsalt see, et mõtled, et kurjam. mulle meeldib endast sonkida väga palju ja ma olen ennast tohutult nagu risti-põiki läbi vaadanud, välja arvatud konstellatsioon ja hüpnoteraapiat igatemoodi venelaste käe all ja kaugjuhtimisega ja koha peal ja risti ja rästi, aga ma olen selline jube mõnus nutja, ma lähen jubedalt emotsioonidesse kohe, ma kukun kohe pillima, praegu ma hullult esinen ja olen hästi lahe mutt, aga tegelikult mulle meeldib üksindus ja selline nututädi. Mm. aga kas seal nutetakse ka tihtipeale või minnakse sellistesse emotsioonidesse? No on ütlemine, et see pisarad on hinge pesemiseks või tehakse ruumi. Mhm, Et kui miski tuleb nagu läbi pisarate välja, siis sees tuleb ruumi juurde. mhm. Nii et see käib asja juurde jah, ikka tuleb pisaraid jah. sa ei kujuta ette, Nii, mis selle Marina piimaga praegu, mina olen ju kaks last imetanud, õigemini mul on kolm last kunagi olnud, aga kaks elusat ja siis saad aru, mul ei jäänudki nagu piim kinni, nagu ma arvan, et teie naised, kes te siin praegu vaatate ja kõkutate, näete, Kalmer on naine tissidega olnud seal konstellatsioonis ja piim ei jäänud kinni. see oli ikka, ja naised siis saavad aru, et kuidagi mehelik olemine on ka hoopis teine kui naiseks olemine. issand, kui huvitav, nagu mega. kuule, tead, aga sellise väikse huumorikilluga äkki võikski lõpetada selles suhtes, et see on mõnus. kommenteerige, kallid inimesed, ja kui teil on küsimusi Kalmerile, isiklikult tahate konstellatsiooni kohta teada ja ma arvan, et selle Soome konstellatsiooni ja Eesti koolituste kohta, kooli kohta üldse, saate kõik isiklikult Kalmeri käest küsida. et ja siis seal olid need konstellatsioon.ee, kus on siis sündmusi näha ja instituut siis eraldi kunstinst.ee.
et teil on väga hästi näha ja Kalmer on oma telefoninumbri kirjutanud ka ülesse, nii et ei, see on Hingesilma oma, issand, see on Hingesilma oma, sorry. ma näen, jah, see on hingesilma oma, jah. näen, Soome aga, kood on. aga ma võin kirjutada, kuigi ma ei julge Soome telefoni vastu võtta. mul ei ole soome keel nii hästi. ei, ära pane, nad hakkavad ju helistama kurimardid sul öösiti ja tahavad abi ei, saada. öösiti võib ka helistada. ma olen ikkagi niimoodi, et ma, kui vähegi saan, võtan telefoni vastu, aga lihtsalt see Soome number hirmutab, et seal võivad olla mingid ametiisikud ja ma ei oska võib-olla nii hästi nendega suhelda. ja, aga kui ma panen siia üles, siis mõtle, kes minu Youtube'i kanalit vaatavad, ma ei usu, et ametiinimesed, et siin vaatavad ju kõik eestlased, see on Eesti keskkond. kui sa tahad, sa võid selle välja ütelda praegu häälega oma telefoninumbri, kui sa ei no taha, ma panen siia siis. pane, sest siin on võib-olla enamus eestlasi on ikkagi Eestimaa eestlased praegu, kes kuulavad. 51 59 066. kas Eesti Vabariik. Kui Eestis helistada siseselt, Eesti siseselt, kas mingit nulli ei pea ette panema või? ei pea, midagi ei pea. issand, kui huvitav. jah, aga mul on, Soome eestlasele on väga võõras see, sellepärast et me kasutame nulli alati ette. jah. okei, kuulge, teate, kas Kalmer tahab meile ütelda midagi? oi, nii nunnu. mina kasutan ka seda. ma tahan öelda, et suur tänu ja loodan, et oli siin midagi sellist, mis sobib nagu lähiajal kasutamiseks ja ütleme, et oma tee või ja oma saatuse nagu maksimaalselt õnnelikuks kulgemiseks, et õnne ja armastust kõigile. nii armsasti öeldud. mina ütleksin juba ainuüksi see, et sa tulid ja jagasid seda konstellatsiooni elu, kuidas see sinuga on harmoneerunud ja kuidas ta on sinu ellu tulnud. ikka kahjuks või õnneks ütleme läbi väikeste pisarate, need tulevad, need teadmised ja arusaamad. ja tegelikult ka see, et tõsta korraks see raamat veel üles, et minu meelest on nii vahva, et sa sellise asjaga oled hakkama saanud. et mina näiteks ei teadnud, kui ma nüüd poleks sinuga rääkinud, et selline asi on, et ma saan aru, et väga lihtsas eesti keeles arusaadavaks tehtud, mis see siis on? jah, ja siin on siis see ka, et mille poolest konstellatsiooni see süsteemne vaade erineb meie igapäevaelu noh, vaatest. Mm. et kuidas nagu konstellöör vaatab siis seda igapäevaelu ja kuidas, kui ei ole neid teadmisi, siis kuidas me siis seda tagajärgede maailma nagu laseme endast läbi. no väga vahva, et tavaline inimene saab aru, kui selle raamatu läbi loeb. ikka jah. see on väga tähtis, see on nii nagu numeroloogias öeldakse, et sa räägid nii lahedal sellest numeroloogiast, ma olen enne hästi kuivasid raamatuid lugenud, siis ma mõtlen, et oo, väga hea. et siis sina ka, Kalmer, räägid konstellatsioonist lihtsalt nagu omadele, et siis inimesed saavad rohkem teadlikumaks, kuidas ja mida nende asjadega peale hakata. ta räägib nii huvitavalt tõesti. räägib jah? jah. on oma jope, ma räägin oma tassi. nii et ma kuulun ka nende hulka, kes nii räägivad. aitäh sulle, kallis Kalmer, ja aitäh teile kõigile. ja kirjutage mul nii on ka mulle, tänu. Kalmerile kui jagage omavahel kogemusi siin kommentaaride all, et selle jaoks me siin ju kanalil oleme. nii et tšau teile kõigile ja.